Hola, hola, un saludo muy especial para todos ustedes allá en casita. Gracias por abrir nuevamente la puerta de sus hogares y permitirme acompañarlos desde la distancia. La clase de hoy te propongo trabajar un tema que se llama discriminación auditiva. ¿Y qué es la discriminación auditiva? Es la habilidad que tenemos todas las personas para diferenciar un sonido de otro. Esta habilidad es básica a la hora de desarrollar habla y lectoescritura. La discriminación auditiva nos ayuda a reconocer la frecuencia, la intensidad de los sonidos y el timbre de los sonidos. Así que acompáñame para que juntos entrenemos en casa el oído de nuestros pequeños. Vamos a dar inicio con nuestro saludo, así que te pido me acompañes aplaudiendo, aplaudiendo. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a saludar aplaudiendo. Aplaude, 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 aplaude. ¿Cómo estás? Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a saludar con besitos, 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 besitos. ¿Cómo estás? Muy bien, excelente saludo. Estoy segura que allá en casita aplaudiste y mandaste muchos besitos. Ahora vamos a calentar. Bate, bate chocolate tu nariz de cacahuate y vas a escoger en tus manos un dedito bailarín. Vas a poner a bailarlo en el aire. Pon tu dedo en el aire. Pon tu dedo en el aire. Pon tu dedo en el aire y acompáñalo con baile. Pon tu dedo en el aire. Pon tu dedo en la nariz. Pss, pss. Pon tu dedo en la nariz. Pss, pss. Pon tu dedo en la nariz que parece un maíz. Pon tu dedo en la nariz. Pss, pss. Pon tu dedo en la cabeza. Pon tu dedo en la cabeza. Pon tu dedo en la cabeza que te huele a cereza. Pon tu dedo en la cabeza. Muy bien. Esta canción es muy fácil de cantar con tus pequeñitos. Sirve para trabajar el esquema corporal. Puedes cantarla con todas las partes del cuerpo que tú quieras y simplemente buscas una palabra que rime. Auditivamente la rima es muy divertida para nuestros pequeños. Bueno, vamos a entrar entonces en materia en nuestro tema de hoy, valga la redundancia, de discriminación auditiva. Hoy te voy a proponer escuchar algunos sonidos de animales, así que ojos de búho, orejas de elefante y prepárate a escuchar esto. ¿Estás listo? Primer animal, param, param, param. Vaca. León. Caballo. Gato. Perro. Oveja. Elefante. Pato. Cerdo.
Gallina. Burro. Zorro. ¿Qué tal el zorro? Yo no sabía cómo hacía el zorro. Hoy lo estoy aprendiendo aquí contigo. Bueno, esos animalitos sonaron espectacular. Yo seleccioné 3 para ti. ¿Qué vamos a hacer ahora? Ya los vimos, ya los escuchamos. Vamos a utilizar el gato, vamos a utilizar la vaca. Allá en casita vamos repasando el sonido de los animales y vamos a utilizar el pato. Vamos a entonar una canción donde vamos a nombrar estos 3 animalitos que acabamos de escoger y pues al final la canción nos invita a pronunciar o a emitir el sonido de estos 3 animalitos. Lo vamos a hacer en este orden: gato, vaca, pato. La canción me pide que le ponga un nombre, entonces vamos a decir que el gato se llama Misifú, que la vaca se llama Lucero y que el pato se llama Pepe. Tenlos ahí en tu mente. Misifú, Lucero y el pato Pepe. ¿Ok? Entonces, prepara tu instrumento. Si tienes un instrumento en casita, prepáralo para que me acompañes. Marcando el ritmo, marcando el ritmo. En la esquina de mi casa, un gato me encontré. Como no tenía nombre, Misifú yo lo llamé. Oh, Misifú, qué lindo eres tú, con esos ojos grandes y esa boca que hace. ¿Cómo hace el gato? Miau, miau, miau. En la esquina de mi casa, una vaca me encontré. Como no tenía nombre, Lucero la llamé. Oh, Lucero, qué linda eres tú, con esos ojos grandes y esa trompa que hace. ¿Cómo hace? Muy bien. El pato. En la esquina de mi casa, un pato me encontré. Como no tenía nombre, Pepe lo llamé. Oh, Pepe, qué lindo eres tú, con esos ojos grandes y ese pico que hace. ¿Cómo hace el pico? Cuac, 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 cuac. Muy bien. Felicitaciones allá en casa, un aplauso grandototote. Espero que te haya gustado la canción que aprendimos hoy. También en casita puedes cantarla nombrando diferentes animales y emitiendo el sonido onomatopéyico de cada animal. Trabajamos entonces la discriminación auditiva y la hilamos con esta actividad de lenguaje con la última canción que acabamos de hacer, que se llama En la esquina de mi casa. Bueno, mis amores, les mando un beso desde la distancia. Espero que esta clase haya sido de su agrado y que se hayan divertido tanto como yo. Hasta un próximo encuentro. Vamos a aplaudir y a zapatear. Pom, pom, pom. Aplaudir y zapatear. Pom, pom, pom. I hope, la clase terminó. Vamos a aplaudir, a zapatear, pom, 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 mandar un beso y decir adiós. Nos vemos pronto. Muchísimas gracias.